Iimanyano zabasebenzi beSABC zithi azange luqukunjelwe uphengululo ngezakhono zabasebenzi. Zixelele amalungu epalamente ukuba abasebenzi beliziko bakhalaza ngelithi babebuzwa imibuzo engenanto yakwenza nomsebenzi wabo, nenkampani yangaphandle ibinikwe uxanduva yoluphengululo inamathandabuzo ngefuthe lalo. If the consultant who's doing the skills audit has said that the skills audit questionnaire is not going to be to capture the skills of SABC employees correctly, that means it's fatally flawed. We are calling for this process to be taken off, Section 189 to be abandoned, so that we can go back to the drawing boards, as we have indicated at CCMA. Iqonga labahleli nalo lifuna kumiwe ngo-Section 189. Lithi njengokuba liphakathi kwabaza kuchatshazelwa kanobomi ludendo, alikhange libandakanywe kwaphela kwinkqubo yophengululo. We have not been given the structure and we have not been treated fairly, and we don't know what informs those issues. They seem to be focusing on areas that are not essential in building a public broadcast service. IBEMAO neqonga labahleli bathi abaluchasanga uhlengahlengiso kwiziko le-SABC ukuba nje kulandelwe imigaqo eyiyo kwaye bacingelwe abachaphazelekayo, kodwa bagxininisa ukuba udendo kufuneka ibe linyathelo lokugqibela. Amalungu epalamente avumile ukubiza ibhodi ye-SABC ukuba ivakalise elayo icala, ukanti nabanye abanendima ephambili kweli ziko njengemibutho yabavelisi beenkqubo abazimeleyo baza kunikwa ithuba lokuvakalisa amazwi abo.